filmiminutid toob teieni Apollo kino. Tere, mina olen Eero Reinu ja need minu kõrval on Linnateatri näitlejad, filmikriitikud Indrek. Tõsisemat sorti biokomöödia Kontori jõulupidu annab pühateel häid ideid, kuidas firmapeol alluvate meelt mitte lahutada. Firma tegevjuht Carol plaanib sulgeda oma peoloomast venna poolt juhtud osakonna. Ametikohtade säilitamiseks korraldavad töötajad eriti hullu jõulupeo, mis peaks suurkliendile muljet avaldama ning päädima 7 miljoni dollari suuruse tehinguga. Kontori jõulupidu jõuab Apollo kinodesse sellel reedel. Animatsioon Osi paneb plehku räägib paljudele tuttavast teemast. Kuhu panna koer, kui perekond endab soojale maale puhkama? Peategelane Osi viiakse Nigela reitinguga koerte hotelli. Aitäh, Osi! Ei ole! Osi, lähme Jaapanisse! Osi ei saa Jaapanisse tulla. Mida? Koerte hotelli reklaamitakse kui luksuspaad, kus lemmikud naudivad igat hetke. Peagi selgub, et hotell on tegelikult karm vangla ning tingimused väga spartalikud. Mis see on? Tere tulemast Siniojale, päris Siniojale. Armsa koera Ossi keerulised seiklused jõuavad Apollo kinodesse 2 päeva pärast. 4, 6, 3. Mina lasin jalga. Kui tahad, võid ka tulla. Soomlased on olnud produktiivsed ning kinodesse jõuab väärt mustvalge film. Kõik tekub päev Olli Mägi elus. On humoorikas lugu mehest, kelle ebaõnnestumist saadab suur õnn. Ollil on võimalus saada sulgkaalu poodi maailmameistriks. Tal pole vaja teha muud kui kaalus alla võtta ja keskenduda. On aga väike takistus. Olli on armunud ja võistlusimu on kadunud. Kõige õnnelikum päev Olli Mägi elus Apollo kinodesse sel reedel. Õudusfilmi kurjuse küüsi tegelane teenib pappi sellega, et tungib inimeste alateadvusse ning ajab kurjad vaimud välja. Tundub lihtne amet, aga kas ikka on? Of course we sent in the best exorcists, but they failed. Doktor Ember on oma ametis osav ning suudab vaimud inimestest edukalt välja ajada. Doktori teele satub aga tõeline proovikivi. 11-aastane poiss, kelle sees peitub kõikide kurjuste isa. Kurjuse küüsis jõuab Apollo kinodesse 2 päeva pärast. Pühapäeval esietendus kinoteatri projekt Once Upon a Time in Estonia. Mis projektiga siis tegelikult tegu on? Tegu on kinoteatri projektiga ja kokkuvõttes võib öelda, et tegemist on lavastusega, mis räägib kinotegemisest, täpsemalt siis filmitegemisest, veel täpsemalt 2 mehest, 2 eestlasest, 2 töötuste eestlasest, kes hakkavad tegema mängufilmi. Ühest küljest on see õpikufilm selle kohta, kuidas teha filmi, teisalt ka sellest, kuidas mitte teha filmi. Ja üldine märksõna võib-olla võiks olla, et kes on eestlane. Või mis sa arvad? Jah. Eksklusiivselt ainult Starmani videolaenutuses näeb Eesti filmi Luuraja ja luuletaja. Peategelane Jan Uuspõld kehastub salapolitseinikuks, kes armub Vene luurajaks maskeerunud mustlannasse. Mis arengud meil siis on? No, praegu on kõik vaikne. Vaikne? Salapolitseinik Gustav saab mustlanna taustast teada, kuid ülemused käsivad tal suurikata. Eesmärk on jõuda vastase kavatsustele paremini jälile. Paraku kipub ülesanne mehel üle jõu käima, sest eneselegi ootamatult on ta vaenlasesse armunud. No alati jälgime. Sellised olid filmiminutid. Kohtume juba järgmisel nädalal.
filmiminuti toob teieni Apollo kino.